Reede õhtu oli volbriöö tähistamine. Me Sofiaga kostümeerisime endid nõidadeks. Isegi emal oli nõia kaabu peas. Vaata issi, kuidas ma välja näen. Päris õudne. See on ju ainult mask. Kas õues sajab pihma? Õnneks mitte. Enne küldi putas natuke. Me ju saame ikka lõket teha. Ikka saame, Kärt. Miks me täna lõket teeme? Me peletame pahasid vaime emale. Me peletame talve ära. Alles nädal tagasi sadas lund. Kuhu see siis kõlbab? Kevad on ju käes. Me tegime suure lõkke, mille tarvis vanais aidas oksi korjata ja küpsetasime vahukomme. Kaupluses on kohe olemas sellised vahukommid, mida saab lõkke kohal grillida. Isa tegi meile kuivanud okstest pikad vartad, et me oma näppe ära ei kõrvetaks. Oh, vaata, minu oma läks mustaks. Ah, sellest pole midagi. Need kõlbavad ikka süüa. Me võiks iga päev lõket teha. Nii head. Oi, vanaisa, kas sa oled meile piima toonud? Ei, mina tõin. Hei, selline lugu juhtus. Kui ma eile siin teie emaga lõkke tarvis oksi ja prahti koristasin, siis me nägime seal põõsa juures ühte siili. Siili? Ema sai rääkinud sellest meile midagi. Kus ta sinna sai? Noh, seal oli kuivanud lehti ja oksi, eks ta seal talve mööda saatis. Oi, vaesekki terve talv söömata. Ma jätan talle siia ühe vahukommiga. See on küll natukene kõrbenud, aga sellest pole midagi. Me hakkame nüüd talle iga päev piima ja süüa tooma. Kui pimedaks läks, hakkas vihma sadama jälle. Aeg tuppa minna, tüdrukud. Mul on külm natuke. Ruttu tuppa siis. Kärt, ma nägin ühte nõida just praegu. Kus? Meie maja kohal. Mina küll ei näe midagi. Tead isi, minu riietel on lõkke lõhn juures. Mul ka. Siis peate te saunas end puhtaks küürima. Täna ma ei jõua. Mina jõuan ainult voodisse minna. Hea tööd. Hea tööd. Kärt? Jah, Sofia. Kas ma võin sinu voodis magada? No, kardan nõidasid. Mis pärast? No äkki nad nõiuvad ma ära. Näiteks konnaks või printsessiks. Kärt, kas sa arvad, et see siil meie aias on tegelikult nõietud prints? Võib küll olla nii. Ja tööd. Ja tund. Siit lapsed kõik on.